bruja para chingarme a toda la gente culera. A quien se... andar aventando a la prensa. Oye, quien se lo merezca. Ya mediaron las cosas. No, porque Juan y yo estamos... yo lo tengo bloqueado para que apapache a Emilio y a Wendy. Niurka, ¿te daría miedo aparecer en algún libro de Anabel Hernández? A mí no me da miedo nada. ¿No? Y Anabel me pega el culo. Oye, como bien sabemos de cómo tomas este relajo que se hizo, que primero nos tenían ordenados y luego se desató todo porque no nos querían que nos acercáramos aquí cuando tú siempre has sido tan linda con nosotros. ¿Quién? Los de O sea, dicen los seguridad. organizadores y eso, dicen, ¿no? No creo, pues bueno, a veces hay errores. Y No. ustedes se dejaron corriendo como pinche manada, no mamen. No, lo que pasa es que también, escuchen, chicos, chicas y chiques, donde quiera que está Mamá New, la prensa puede platicar con gusto. ¿Ok? Y Wendy es de la nueva generación. Ustedes que son maduros, tienen que ayudarla a saber cómo se hace eso. No me inventen chismes. Yo la puedo aconsejar y enseñarle, porque también es difícil en este medio y ella acaba de entrar. Sí, Entonces, yo lo comentaba con Niurka, le digo, considérenlo. yo soy nueva en esto de la televisión, yo soy de redes sociales. Soy de redes sociales y me considero siempre igual a ser youtuber. No soy artista ni cantante, nada. Yo soy una chica youtuber que nací en las redes y siempre lo voy a hacer así. Y le digo, güey, Niurka, me siento a veces que porque es que me sacan cada mamada. Bueno, no será De cantante, verdad. pero está cantando Huevo, ya me le pegué a Levi. Mira, yo ya no hablo de ese tema. Yo soy una persona, una chica trans de la comunidad trans y la comunidad gay, que cuando yo crecí, llego a tener la edad que ella tiene o empezar a madurar más en la vida y seguir creciendo más, si llegan otras generaciones de otras chicas trans nuevas, yo jamás les voy a poner el pie a nadie, porque en el piso del éxito cabemos todos. Y aparte, no se avisa, se hace. ¿Cómo va Romina, Niurka? ¿Cómo va Romina? Bien, está con su papá en Mérida. Estoy contenta porque está con su papá en Mérida. Muchas gracias, Niurka. Los quiero mucho. Se ha hablado de muchas pendejadas y mentiras de que el reality va mal y todo. Me han hablado para la segunda temporada. Yo creo que voy a firmar, voy a ver qué onda. Porque el otro año me voy a París a grabar un proyecto. Entonces, por eso es Ay, que no he hecho amiga, nada. perdón, voy a influenciarme. Entonces, pero el reality me va muy bien. Yo a China. Tú a París y yo a China. No, pero está todo súper bien. Muchísimas gracias, chicos. Chígate un bolillo. Sí, es que yo no estoy acostumbrada y ahorita me van a meter un micrófono por el hocico y uno por el culo. Invítame. Estoy a dieta. Beso de Adiós.